Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Inka Tupac Amaru! Maypin kanki qhari Inka? Llapan suyuntin runan muspharin, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Wayqiykuna, panaykuna, hukmanta huk ch'ullalla sayasun. Wawakuna ñawpaqpi, chaymantataq sipaskuna, waynakuna, hinallataq machupacha wayqinchiskuna, pananchiskuna, kay larupi ch'ullalla sayasunchis. Achanchiskunapas ch'ullallipilla. Wayqinchis umalliq Tupac Amaru chaqay larunmantas hasta chaqay tukuyninkama qhawamunqa. Hinallataq chaypaqtaq qallaykunanchispaq latapukuqkuna ñawpaqman churamuy pacha. Maypachachus José Gabriel Condorcanqui haqay Azángaro llaqtaman chayaspaqa Taparani chiqaniqman chayarillarqantaq maypichus chaypi kasharqan yaqapas 30,000 runakuna, hina soltarukuna, hina warmikuna, hinallataq awchukuna, aqllataq wawakunapas. Kay Inka Tupac Amarumanqa hap'iqarirqanku ancha munakuy sunqunwan ashkha t'aqllikuykunawan, hinallataq wayphaykunawan, qaqllataq chayqa tukuypas tusuykunawan p'iqarispam. Ichaqa kay anchayupa hatun kamachiqqa Wiraquchaqa chay chiqaniqman chayaspataqmari ancha munay sumaq hatun rimaynintam tukuy runaman willarirqan. A ver, wayqiykuna, imaynallan kashankichis? A ver, sapanka k'itimantan kaypi huñukunaykichis karan. Chayqa kunan waqarisaqmi. Azángaro! Kashayku wayqi! Kaypichu kashkan Carabaya? Kashayku wayqi! Kaypichu kashan Ayaviri? Kashayku wayqi! A ver, kaypichu kashan Macusani? Kashayku wayqi! Allinmi waminka Willkapasa, llapanmin kaypi kashkanku. Hina kaqtinqa kunanqa purisunchis. Uspalay wayqi. Wayqi, umalliq, Inka Tupac Amaru, qallaykulayña wayqinchiskuna qhawariyta chaskikuytan munasunki sapanka paykuna ñawpaqman qallaripacha wayqi. Allinmi wawqi, waminka Willkapasa. Wawqinchiskuna pananchiskuna llapallanchu kachkanku? Llapanmi kashanku wayqi. Untasqachu kachkanku? Wakinqa kashan kay awqanakuypin k'iririsqa, paykunaqa hampina wasipin hampisqa kuraqkaq runakunaq hampisqan kamushan wayqi. Allinmi chikaqa wawqi. Llapankan paykuna puririnqaku. Kunan p'unchaw qhawarisunchis. Ancha allinta wawqi Willkapasa. Disparasunki. Uspalay wawqi. Allinchu, a ver, allinta, allinta, allinta sayankichis. A ver, allinta sayaychis. A ver, chay warmikuna allinta sayaychis. A ver, a ver. Allinta sayankichis, qhari hina. A ver, qhasquchaykichistapis urqhurichis. Sut'incharichis, sut'incharichis. Q'iwi q'iwi sayashankichis, manan allinchu chay kachkan. Llapanmi huñusqa allin ch'uyanchasqan kachkan, wawqi. Uspalay wawqi. Huk, ish, kis, tawa, huk, ish, kis, tawa, huk, ish, kis, tawa, Wayqiykuna, panaykuna, hatunkaray raymiyta kunan p'unchay aparinchis. Tukuchananchispaqtaq chawpikaq rimayninpi wayqinchis umalliqninchis Inka Tupac Amaru rimaykamasunchis hatunkaray rimayninta chaskiykusunchis hatun wifariwan. Kawsachun umalliq Inka Tupac Amaru! Kawsachun! Wawqi panaykuna, kunan p'unchaymi rikuni kay waminka Willkapasa. Paymin huñurisunkichis kaypi Patarani nisqapi. Ahinan wawqi panaykuna, paymin chay samayta quwanchis, thaq kawsayta qispi kawsayta qankunapaq, llapantinchispaq. Ahinallataq Qusqu llaqtapipis chaypin yachayku llapan kuska imaynachus thaq kawsay chayta. Ahinatan wawqipanaykuna ñuqaykuqa kunan p'unchaw purinimuyku kayman maypachachus España runakunan q'utuwanchis yukawanchis imaymana rimaywan. Hinallataq wawqipanaykuna aputayta simiwan nispan ninku manan ñuqanchispaq chay kanchu ñuqanchisqa wawqiykuna panaykuna ch'ullayñiqllan kanchis kay inti taytaman inti taytan ñuqanchista sapa p'unchay quwanchis kawsayta chaymanmi ñuqanchis allinta haywarikunanchis kay inti taytanchisman kay pachamamanchisman ahinan wawqipanaykuna hinallataqmin kunanqa kuska puririspa ñuqanchisqa manañan mask'ananchischu imatapas paykunawan kawsaytaqa ahinan wawqipanaykuna llaqta masiykuna tawantin suyu pacha runakuna ñuqanchismin ancha hatun runa kanchis chaymi puririshanchis kuskalla Runan kanchis! Hari! Ahinataqmi wawqipanaykuna huch'uypas hatunpas kuranqa ch'uyallan kanchis chaymi ñuqanchispaq hamut'ayninchis chaymi ñuqanchispaq yuyayninchis wawqikuna panaykuna. Hinapuni! Chayrayku maqanakusunchis! Chayrayku ñuqanchis chakita uqharishanchis qispiyta munaspa kay pachakunapi ahinataqmi wawqipanaykuna kanchis ñuqanchisqa may unay pachamantapas huñullan huk mankamanta mikhuq manan paykuna hinachu kanchis manan paykuna hinachu munanchis qhapaq yayllayta ñuqanchisqa tukuymin kuskan kanchis qhapaq ahinan kay qhapaq pachapi paqarisqa wawqipanaykuna paykunaqa sapanka qhapaq kayta munanku ñuqanchisqa huñullan munanchis chay kawsayta chay kawsaypin kanchis chay puririypin kanchis wawqipanaykuna. Hinapuni chay! Wawqiykuna yawarninchispan qispichisunchis kay pachata! Qispichisunchis! Chaymi wawqipanaykuna kunan p'unchaw anchata kay wiraqocha wamink'a willkapasa paymin sayariskan ancha allinta paymin huñurisunkichis chay huñukuymi ancha sunquypi llanllarin qankunata qhawarispa kunan p'unchaw wawqipanaykuna sunquymi illarin qankunata qhawarispa imaraykuchus kuskalla puririsunchis kunan p'unchay ñawpaqman mana tatispa wawqipanaykuna hinanku qanchis nuq kawsayman allin ch'uya kawsayta taripasunchis ahinataqmi wawqipanaykuna kuskalla kanchis chayqa kay hallp'anchismanta kay willka pachanchismanta phuturimuqmin kanchis wawqipanaykuna ahinataqmi nuqanchisqa kawsayta munanchis kay pachapi maypachachus wawanchiskunapis manan chay chinkananchu chay yachayninchis manan chinkanchu wawqiykuna panaykuna ahinataqmi wawqipanaykuna kay wawanchiskunaq allin kawsaynintan munanchis chaymi chay mask'anchis qispita wawqiykuna panaykuna allin kawsayta munankichischu manachu. Kawsachun tawantin suyu! Kawsachun! Kawsachun Tupaq Amaru! Kawsachun! Chaymi chay ñuqanchispaq kallpanchis wawqipanaykuna chaymi chay ñuqanchispaq kay inti taytaq wach'inwan kallpachasqan kanchis p'unchawmanta p'unchaw ñuqanchis sapankapas allin maqanakuymanmi puririsunchis kunanqa llapantiykichismi qankunapipas kawsayniykichiswan kay qispi pachata saminchasunchis manan chaykunata munaspa wawqiykuna panaykuna hina kaqtinqa puririsunchis ñawpaqman wayna sipaskuna puririsunchis ñawpaqman wawqi panaykuna Llapanmanta. waynapas machupas payapas sipaspas ñuqanchisqa ch'ullayan kanchis huñurikuspa puririsunchis Ahinan kanchis wawqipanaykuna kuskallan achaymanta nuqanchisqa puririq kanchis. Hinataqmi huk tiqsi pachapi wawqipanaykuna ch'uyañan kanchis. Ahinataqmi paqtaw kawsayman taripasunchis wawqiykuna panaykuna. Hinapuni taripananchis, allinmi chay. Kunanqa maypachachus kurkuchasqa kanchis. Kay wiraqocha wamink'a willkapasa. Chaymi waqmachapas sunquyta illarichiwan kunan kay huñurikuspa qankunata rikuspa wayqiykuna panaykuna. Kusa kusa. Allinmi chayqa. Ahinataqmi qayna pacha wawqiykuna panaykuna. Inka taytanchiskunaqa hatuchiqmi kaqku. Hatun hamutaqmi kaqku. Hatun yachayniyuqmi kaqku paykunaqa. Paykunaqa manan qhipamanqa puririqkuchu. Ñawpaqtan qhawariqku. Allin kawsayta munaspa wawqiykuna panaykuna. Ahinatan kunanqa nuqanchisqa waqmanta chayta yuyarispa puririsunchis ñawpaqman. Ahinataq kunan pacha wawqiykuna panaykuna uyarikusunchis kay waminka willka pasata paymin qharikunkawan allinkunkawan puririnqa rimarinqa kunan p'unchaw chikaqa uyarikusunchis kunasqanta paytapas. Kawsachun Pedro Vilcabasa. Kawsachun. Rimarimuy Pedro. Ancha munasqa umalliq wayqiy Inka Tupac Amaru. Hinallataq llapan ayllumanta kaypi kunan p'unchay tarirukuq wayqipanaykuna. Azángaro llaqtapi tiyakuq wayqikuna. Hinallataq Lampamanta Ayaviri ayllumanta chayarimuq wayqiykuna. Hinallataq chaqay cruceromanta Carabaya machurritiq chakinmanta chayamuq wayqipanakuna. Kunan p'unchaymi nuqanchispaq hatunkaray huñurikuy uqrakukuyuman hina tukuriy. Watan watan musqukusqanchis tawqay tarinanchispaq p'unchaymi kunan p'unchay chayarimun kunan p'unchaymantan thaskiriyta qallarishunchis wayqiykuna panaykuna. Imaraykuchus maskhachanchis unay p'unchawmanta p'unchawñan maskaspanchis hamunchis qayna p'unchay hina kawsayninchista tariyta munaspa imaraykuchus machulanchiskunaqa kusisqallan purirqanku mana piqpaq waqichisqallanmi mana piqpaq k'irisqallanmi purirqanku. Kunan p'unchaykunataqmi wayqiykuna panaykuna imaymanata rikunchis minakunaman waynakunapis aparisqa asnuhina aysarisqa wayna sipaskunapas khullullampin sipaskunapas lluqusqa kapun chaqay saqra españolkunawan hawanpi. Hinallataqmi warminchiskunapas mana manchasqa wayqiykuna panaykuna chaqay españolkunaq lluqusqan waq wawayuq ikhuripun warminchiskunapas minakunapi llank'ashananchiskama. Wayqiykuna kay pukakunkakunataqmi nuqanchis k'iriq chaqay españolkunaq tanqarimusqan hamurispan kunanqa allquta hina wañuchishawanchis. Kunan p'unchay wayqinchis Tupac Amaru chayarimusqanmantan kallpata hap'irishunchis wayquy wayquntan wichasunchis sapanka aylluman tarukata hinan paykunata chakumusunchis usata hinan mashkharishunchis paykunaqa ch'aya hina ch'inqasqan qanqa wayqiykuna mananqa hinaqa kayqa kanmanchu qhasqunta llikispan ankaman qaramusunchis aqnapitaqmi imaynan nuqanchis qunqurirkurqanchis paykunaq ñawpaqinpi achka wayqinchiskunan wañurqan ñawpaqinpi qunqurikuspa anchaynatan paykunatapas k'umuchishunchis. Uqmanta uqmi tukurishunchis wayqiykuna panaykuna. Kawsachun waminka willkapasa. Kawsachun. Kawsachun Tawantinsuyu. Kawsachun. Wayqiykuna nuqanchispaqqa ch'akiy urasta para chayarimun ahinatan llanthuriwasun Uquriwasun. Allintan wayqiykuna saphinchista saphirichin. Wayqinchispaq umalliq Inka Tupaq Amaruq chayarimuspan. Chayraykun kunan p'unchaymanta haqayñiqman. Puririsunchis. Awqaytaqa tukusunpunin. Kay mana allin unquyta. Kay waqachikuq yuraq q'ara españolkunata. Hallp'anchismantaqa qarqusunmi paykunataqa. Ch'inqaytaqa tukusunpunin wayqiykuna. Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Wayqipanaykuna! Hinallachu icha ñak'arisunchis españolkunaq makinpi. Hinallachu icha uywanchiskuna hallp'anchiskuna qichusqa kanqa. Hinallachu warminchiskunata wachachinqa kay saqra españolkuna. Hina kaqtinqa qarqusunchis tukusunchis llapanta kay españolkunata. Kawsachun Waminka Pedro Willkapasa. Kawsachun llapan Tawantinsuyu runakuna. Kawsachun! Kay hatun waminka Inka Tupaq Amaru yana intiro p'acharisqan tarikurqan. P'achanqa karqanmi yana llamakunaq willmanmanta ruwasqa. Hinallataqmi unkunpas hatun kay chikan. Ñawpaqninpitaq apan huk hatun inti taytanta. Hinallataq hatun sumiruyuqmi payqa kashkan. Ahinatan payqa chay chiqaniqpiqa ancha imaymana unanchaykunata qurin llapan ayllu wamasikunaman. Pedro, Pedro! Imaninki mamacha manay? Pusamulayña Inka Tupaq Amaruta. Mikhunata qarasun. Llapallanman ari. Usqhaylla tayta. Wayqiykuna panaykuna. Llapallanchis kaypi. Chimparimuspanchis ña karmuq'ipi wayqikunapas panakuna chayaramusqaña. Karmunchista mikhuykullasunña. Pasaykami wayqiy Tupaq Amaru. Uspalay, uspalay, wawqi Waminka. Imaynallan kashan kaypi, wawqi, allillanchu manachu? Ayami kashanchis wayqiy. Inka Tupaq Amaru. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.